Dai ni na, ndai mungkan ntsa, mauhpa lani kumla ni byin nga sai. Hkalem kaba ni hta wa, nbu laru kaba ni hte, shingra tara lataw marang ni sha, gun rai ni manu rawt wa ding yang, lu na sha na hpang gara hkrum nga sai. Ana zingli ni law wa, shinggyim nga sat nga sa lam yaw, masu magaw rai n tara ma sai. Amyu langai hte langai hpyen majan byin nga sai. Dai lam hpe yu yang, Karai a chyum mungga hta dik wa. Dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, htenring htenza lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a asak hpe lu da let, anhte ni yawng hkra, myit mung myit hkut nga ra sai. Ngwi pyaw kabu gara ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a mying ningsang sha htani htana rat tinang a nga u ga law. Dai a lu ai Hkristu a marang e, Hkristu hte seng ai hpan da hkrum ai ni yawng hkra hte mung, a lu u ga law. Grup dum nta masha ni mung ngwi pyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a makawp maga chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang a lam woi chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la lu u ga, Karai Kasang a shim lum ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, Karai Kasang a shadaw shalan ya ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai chyeju, Karai Kasang hte rau, nanhte hte rau galoi mung anga nga u ga, ngu na shawng nnan e shakram dat ai law. Ya ten hta gaw, shani shagu anhte asak hkrung lam hta mu lu ai, na lu ai lam ni, pyaw ai shiga langai mung n na sai. Yawn ai baw, tsang ra ai baw, hkrit ra ai baw, myit ru ra ai baw, hkawm sa hkawm wa lam sadi ra ai baw, sadi sahka ra ai baw, tsang ra ai baw, shani shagu anhte hpe mungkan ga gaw jahkrit shama, shamak, shagyip nga sai hpe anhte mu lu nga ai re. Ndai lam ni yawng hkra gaw mungkan ga a jahtum daw du wa nga sai hpe, anhte grup dum nta masha ni myit dum la na matu rai nga ai. Anhte yawng hkra wenyi lam shajin na matu sadi jaw ai dingsi re, ngu hpe anhte hkam la yin la ra na matu re. Num nan wa gaw, hkungran poi shang na hpe shajin let shachyip ai zawn, anhte gaw wenyi lam hta shachyip, wenyi lam hta hpa baw naw ra nga ta, naw tsawm sahtap na matu hpa baw naw lajang la ra nga ta, ngai hkra hpa baw naw ra nga ai, dai lam ni hpe shachyen shachyip na aten rai wa nga sai re, ngu hpe shawng nnan e ga saw mayu ai law. Dai ni mu lu ai myi hta dan dawng ai arai ni gaw lani mi na nhtoi hta e man mat sana sha re, hkoi mat sana sha re, htum mat sana sha re, man mat sana sha re. Dai majaw, nambat langai anhte a mu lu ai ndai hkumhkrang htum mat yang, anhte a ngam nga ai wenyi asak hkrung lam a matu anhte myit ra ai. Htani htana asak a matu nang ngai chyin da sai kun, nambat langai. Htani htana Karai a mungdan shang na matu ngai kaja wa nan myit mung myit hkut da sai kun? Ndai gaw anhte hta nambat langai myit ra na lam re. Hkristan tai nna sha, anhte hta htani htana Karai a mungdan du wa na lam n nga. Yesu gaw shi wa na shaloi kaning nga htet da ta? Ngai kalang bai du sa ten hta e, kamsham myit rawng ai masha gaw mungkan ga ntsa hta naw nga na kun? Kamsham myit rawng ai masha hpe sha shi tam ai. Nawku hpung gade naw nga nga na kun? Nawku jawng gade naw nga nga na kun? Uhpung uhpawng gade naw nga nga na kun? Nga Yesu n tam ai. Yesu tam ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa, kamsham ai jet nga wa, nawku jawng ni law law nga nga na ra ai. Makam masham hpung ni law law, Hkristan hpung ni law law nga nga na ra ai. Rai timung, Yesu Hkristu sa tam na, sa yu na gaw, shi hpe kaja wa, shi hkrang la matu ngu na kamsham ai wa, shi a asak rawng ai wa, shi a asak rawng ai wa hpe she shi shalun la mai, shi a asak n rawng ai wa hpe shi shalun la mai. Hkristan rai n rai de she n seng ai, nawku jawng kaba gade hkrit ai n hkrit ai kaw rawng taw n rawng taw hte n seng ai. Hkristu a asak rawng ai wa, sagu kasha Yesu Hkristu a sai hte kashin la hkrum sai wa, shalawt hkrum sai wa, mungdan a asak rawng taw ai wa, permit lu ai wa, matpungtin lu ai wa, sumsing a matpungtin lu ai wa, shalun la hkrum na ra, shalawt la hkrum na ra, dai wa hpe tam ai. Dai majaw ya na nhtoi ni gaw grai n hkru n shawp rai taw nga sai. Ehpesu 5:15, 17 hta, dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azin ayang myit yu nga mu. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai re ai majaw, angawk angak re ai ni hkum tai nga myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai chye ginhka nga mu. Mungga hta ndai hku nga. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga sai. Dai majaw, hpaji n rawng ai ni zawn hkum angawk nga mu, hkum anya nga mu, hkum angaw nga mu, dai hpe tsun ai. Mungkan masha ni zawn, myu myu ana shinli byin wa jang, gara kaw hprawng makoi na, shim lum ai shara gaw gara kaw rai ta? Makoi na shara gaw gara kaw rai ta? Shim ai shara gara kaw rai ta? Shingbyi na shara gaw gara kaw rai ta? Mu lu ai shingbyi wa hpang hpe tam nga ma ai. Hpa majaw, shingbyi wa hpang, shingbyi lunghkrung kaba n lu ai majaw re, n mu ai majaw re. Tsaw htum ai wa Yehowa a shim ai shara hta dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai wa a shingnip hta anga nga lu ai, ngu ai. Shim ai shara hta dung nga ai Yehowa hta shingbyi na lam n mu majaw, hkrit tsang hpa nga ma ai, hpaji n rawng ai ni. Mu lu ai hta shingbyi nga ma ai. Gade ram shim lum ai makawp kata hta rawng taw tim, n lawt lu ai. Gade ram hkrit hkam ai ja htingnu kata rawng taw timung, lawt na n re. Kaning ngan ai hpyen mun hkying up ai kata kaw nga lu tim, shim na n re. Shim ai shara shingbyi lunghkrung gaw Karai Kasang sha re. Haleluya. Tsawra ai nu wa ni, ya aten hta anhte asak hkrung lam hta myit yu na aten du sai. Dai n hkru n shawp re nhtoi du nga sai da. Dai majaw dai ahkying aten hpe lata mari la mu da. Lata la ra na aten ni law law rai wa sai. Mungkan masha ni lata la ai zawn anhte hkan lata la na kun? Mungkan masha ni ya aten hta hpa baw tsang, sorry, gara baw tsang nga ma, kaning rai nga ma, dai hpe lata na kun? N rai law, mungkan masha ni hkrit tsang hpa rai nga ten hta, anhte gaw hkrit tsang na matu n re. Anhte dum na matu gaw hpa baw lata ra na, Karai Kasang a mungga hta shajin ra na lam, wenyi lam hta shajin ra na lam hpe shajin na, tsun ra na lam hpe ya ten hta kabu gara shiga hpe tsun na, masha law law hpe anhte hkye ra na ten, ya ten hta aten e taw sai. Hpa hpe lata la na, lata la mu nga jang gaw, lata la na lam law law nga kaw na, hpa baw hpe lata la na. Ya ndai lam byin taw nga ana zinli gaw, coronavirus, COVID-19 gaw, hpa hte anhte mari la na, ja gumhpraw gade lu su ai, mai mari a ni? Mai mari ai. Ndai hpe n du magap ta? Ya mungdan shagu pat sai, chyinghka lam ni yawng pat sai, mungkan ga gaw hkring taw nga sai ya, hkawm ai sa ai wa ai lam ni yawng hkring mat sai, mungkan ga gaw hkring wa dep dep bung mat sai. Ya, gumhpraw ni yawng hkrat ai, ja manu hkrat ai, ja manu ni hkrat ai, dollar ni manu ni hkrat ai, yuan manu ni hkrat ai, lusha manu lung wa ai, gun rai lang rai ni kadai ahkyak tawn sa na, gun rai ni hpa baw di na ya ten, lang ai baw pyaw hpa ram rai ni hpa baw galaw na ya ten, hpang jahtum nhtoi hta e, dai pyaw hpa lam ni hpa galaw ai, gade shu hkyin tsawm ai, gade ram ngwi pyaw lu na, gade ram kabu ra lu na, dai lam ni yawng hkra gaw, anhte hpe sadi jaw taw sai re. Ndai mungkan ga gaw hkring taw sai law, tsawra ai nta masha ni, hkring taw sai, hkring taw sai. Ndai hpe anhte chye na ra. Ya dai ni, lani de lani sut, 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 sut rai na anhte jahtum ai maga de anhte hkawm ma sai. Dai majaw, anhte kun dinghku, anhte nta masha ni a asak hkrung lam hta, anhte dum la na matu re. Noa ban prat hta mung dai zawn byin ai re. Noa sanghpaw li kata de shang nna, sha-u n shing shi ten hta, shinggyim masha ni lu let, sha let, num la num ya let, hkai lu hkai sha let, dum nta nnan shachyaw let, nga pyaw nga, n dum shami re nga pyaw nga ma ai. Sha-u ing wa du hkra, n dum shami re. Mungkan ga hpe yawng hpe magawn mat wa du hkra, n dum shami re nga ma ai. Noa hpe n gawt n sawn galaw ai. Myit malai mu law, myit malai mu law. Sha-u ing na ten du wa sai law. Karai Kasang sha-u shi ing na rai nga law. Gade tsun tim, n gawn ai, n dum ai. Dai gaw angawk angak re nga ai. Hpang jahtum e magawn mat wa hkrum ai re. Ya dai ni na Hkristan ni law law rai timung, law law grai wan nga na, hpaji chye dum, arawng aya lu dum, ja gumhpraw lu sut lu su dum, arawng aya hte mari la n lu ai ten du wa sai law, ja sutgan hte mari la n lu ai ten du wa sai. Tinang lu ai hpaji hte mari la n lu ai ten du wa na, ding rai byin wa magang mungga hku hku wa na ra ai, malu masha hku hku wa na ra ai, ana zinli law wa na ra ai, majan law wa na ra ai, shada da gumlang hkat ai ngai ngu ai, myu langai hte langai gasat hkat wa na ra ai, mung langai hte langai hpyen tai wa na ra ai. Dai jahtum daw rai wa sai. Ndai hpe ya dai ni, anhte kun dinghku dum nta masha ni dum la nna, n dum shami, ani angaw, mungkan masha ni kaning rai nga n nga, mungkan masha ni kaning rai hkrung yang hkrung, mungkan masha ni kaning rai pra yang pra, n dum shami, ani angaw, angawk angak rai na, anhte n pra, anhte n pra sha, anhte asak hkrung lam hta dum la nna, dai tengman ai kabu gara shiga hta tsap, tengman ai mungga hta tsap, anhte shajin na na lam hpe shajin, kun dinghku dum nta masha ni yawng hkra, dai Hkristu a asak hpe gaw lu sai kun, n lu sai kun, san jep yu let, anhte shajin da ra na aten du sai. Dai majaw, ya dai ni dai hkying ten hta, hkrup dum nta masha ni yawng a asak hkrung lam hta kalang mi bai myit yu nna, mawn sumli da sai kun? Hkungran boi shang na matu mawn sumli da ai num nnan zawn, nang mawn sumli da, hpa baw naw ra a ta? Hpa baw nampan hpai na matu naw malap ai i? Hpa baw naw malap nga ai? Hpa baw naw ra nga ai hta? Ngu hpe myit yu let, anhte mungkan ga jahtum daw n du shi yang, kalang mi bai san jet yu nna, mawn sumli lam hta, mawn sumli lam hta, mawn sumli wenyi lam hta mawn sumli nna, asak hkrung lam hpe gaw gap let jin jin rai nga ga, ngu ai hpe sakse hkam yu ai law. Yawng hpe Chyoi pra Wenyi Madu grau na jahtoi ya nga u ga.